Nabigishije gusenga. Ego. Aha. Ego. Nindagira dusengere. Ego, heri senga twumve. Yesu, duhezagire ibintu byose uko turakora, duhezagire ko twajyana, duhezagire n'amashure yose, duhezagire n'utuhuzu twanje, duhezagire n'uturato twanje, duhezagire n'ibintu byose tuguma dukine, duhezagire cyane rwose tuguma dusenge neza. Ubasenge abana bacu bari muhira, ubasenge abandi bana baguma tukinane, ubasenge abandi bana tuguma tubahezagire. Amen. Amen. Amashyi meza. Ego cyane. Ya. Kaze nshuti namwe bagenzi mudahengeshanya gutega abiri imbonesha kure yanyu JCTV. Ni kakanya tugira twongere kuyaga n'abana muri cya kiganiro twise Ijwi ry'Abana. Uyu munsi muri studio za JCTV dufise abashitsi, abatumire bacu, abana batugendeye, tukabamenyesha ko ari imbonesha kure mukurikirana muciye ku mbuga ngurukanabumenyi nka YouTube, Facebook, Instagram na Twitter muciye ku kajambo JCTV. Abana muriko muradukurikirana tubanze tubaramutse, tubipfurize kugubwa neza aho muri. Kumbura mu mwanya mutoya abatumire bacu nabo baraza kubaramutsa abana muzoba muriko muradukurikirana. Rero nkuko namaze kubabwira, hano muri studio za JCTV turafise abatumire iburyo n'ibumoso. Hariyo abatumire bagiye kutwidondora, batubwire utuzina twabo. Duhereye aha iburyo bwanje, witwa nde? Nitwa Nayigejeje ya Grace Lori. Ufise imyaka ingahe? 6. Wiga mu wa kangahe? Mu wa mbere. Ehe, warabitoye kw'ishure? Eh. Waronse angahe? 80. Wow, wabaye wa kangahe? Wa 20. Wa 20. Ni mu mumpera amashi. Okay, nawe witwa nde? Nitwa Happy. Happy. Happy, wiga mu wa kangahe? Niga mu deuxième maternelle. Oh, wabaye wa kangahe? Awaye wa kabiri. Yo, warabitoye? Waronse amanota angahe? 9. Wow, waronse amanota 9. Oh, mumuha amashi nawe. Wow. Nawe witwa nde? Nitwa Gitangaza Meya Sefi. Meya Stacy. Stacy Gitangaza, wiga mu wa kangahe? Ngiye mu wa gatatu. Ugiye mu wa kangahe? Mu wa gatatu. Mu wa gatatu. Waronse amanota angahe? Basi wabaye wa kangahe? Wabaye wa kangahe? Wa 23. Oh, nawe mumuha amashi. Wow. Hano ibumoso naho ndafise abatumire, nabo ndabona baryohewe cane. Ego, mubanze mutwidondore. Uwe muremure witwa nde? Nitwa Mbonihankuye Havila Lorraine. Mbonihankuye Havila Lorraine. Wiga mu wa kangahe? Ngiye mu wa gatanu. Mbega kw'ishuri warabitoye? Ego. Ufise amanota angahe? Pourcentage naronse 72%. Wow, nawe mumuha amashi. We nawe uri hagati witwa nde? Nitwa Iteka Dorix Deskelvin. Doris Stacy, nawe wiga mu wa kangahe? Ngiye mu wa gatanu. Wow. Waronse amanota angahe? Naronse 62.89. Wow, mumuha amashi nawe. We nawe witwa nde? Nitwa Igiraneza Breya Nice. Breya Nice, nawe wiga mu wa kangahe? Ngiye mu wa gatatu. Aha. Kw'ishure warabitoye? Ego. Waronse amanota angahe? 30. 30. Oh. Wabaye wa 30? Nta manota wibuka? Oh, nawe mumuha amashi, murumva ko mwese mwaramenye. Ego. Mwiha amashi menshi. Okay, n'aba bana rero tugira dukorane ikiganiro c'uno munsi, Ijwi ry'Abana. Murumva ko ari abana bakerebutse kandi abana by'ukuri ubona ko bakeye kandi bagera biteguriye, baduteguriye ibintu byinshi. Muri ko murababona namwe mu maso uko bamerewe. None mbega ngira ndababaze, ku ishuri mwaramenye? Mwakoze gute kugira mushobore kumenya? Havira, we wakoze gute kugira ushobore kumenya mu ishuri? Nariga, navyuka niga, ku mugoroba nkiga. Nawe? Jewe narize n'umwete, sanga naritoye. Wow, Happy, waramenye kw'ishuri? Wabaye wa kangahe? Vuga cyane, vugira kuri mikoro. Wabaye wa kangahe? Wa gatatu. Wa gatatu. Wakoze gute kugira umenye mu ishure? Nagira cyane. Wariga cyane. Oh, mumuhamashe. Hariho abandi bana ku ishure vyananiye, murabazi abana vyananiye? Kubera ko umwana ananirwa mu ishure aba yagize iki? Abatiga. Abatiga. Ikindi naco, ehe? Abafise abagambarara abavyeyi. Abagambarira abavyeyi. Kugambarana abigisha. Ehe. Jewe. Abatiga. Abatiga neza. Abo bana batiga neza mubahanuye iki? Ko boza bariga nabo bakamenya. La Grace, abana batiga ubahanuye iki? Ko baza bariga bafise umwete. Happy, abana kugira bamenye mu ishuri bogira gute? Cabiga neza. Ca biga neza. Murakoze. Rero ngo abana kugira bamenye ni uko biga bagira umwete mu ishure, ntibasamare, sivyo ga mwaba? Ego. Cyane. Hanyuma rero mwaratanguye uburuhuko, sivyo? Ego. Aha. Mbega mu buruhuko mushitseyo mukora iki? Wowe uvyutse mu gatondo uca ugira iki? Canoza ivyombo canke nkakoropa. Nta nubwo unywa icayi? Ntimunywa icayi, ehe? Ndoga mu maso, nkaca nywa icayi, hama nkaca nkoropa, hama nkaca noza ivyombo. Aha. We nawe? Jewe ndakubura, hama nkaca noza ivyombo, hama rero kaca nkoropa. Happy, wewe uvyutse ugira iki, Happy? Jewe mvyutse noza ivyombo, hama rero mpejeje koza ivyombo caca mesa, hama rero ca nkoropa, ndoza ivyombo ibindi, hama rero ca nkopa, ca nkubura. Wow, mumuhamashi. Ibyo byose urabizi? Urabizi, Happy? Vuga, urabizi? Ego. Ninde yabikwigishije? Mama. Niwe yakwigishije guteka no gukoropa? Ego. Neza, muhe amashi menshi kuri mama, kuri mama. Mama nayo mashi mumuha. Nimubwire rero ikindi mushobora gufasha abavyeyi iyo muri mu buruhuko. Ehe. Mufasha iki abavyeyi? Ndamukoropera mu cyumba, kaca ndamusasira, kaca ndamukuburira. Ni ukuri? Oh, nawe? Jewe ndamufasha udukorwa nshoboye. Utuwe nk'utuhe ushoboye? Kuzinga impuzu, koza ivyombo, gukoropa, gukubura no gusasa igitanda. Wow, mbega mw'ijoro mugiye kuryama nimwe mwisasira canke ni abavyeyi babasasira? We ni? Nitwe twisasira. Nimwe mwisasira? Ego. Happy, nawe ni ndagusasira? Hora nisasira mu gitanda, kaca nahapanga neza. Wow, ikintu mushoboye gukora mu buruhuko, Havira, we? We ikintu wumva nyine ushoboye ufasha abavyeyi neza, uzi gukora neza ni Ari hehe? Jewe mama yantumye ikintu cyose ntegereza kukimuzanira, kandi iyo ambwiye ngo nkorope ndakimukorera, kandi nkagikora nkerebutse. Neza cane. Nta n'umwe azi guteka muri mwebwe? Aha, uzi guteka iki? Amafiriti. Amafiriti? Yego ca. Ehe, nawe uzi guteka iki? Ibitunguru. Aha. Hepi, nawe uzi gukora iki? Nkoropa, hama rero kaca nteka, kaca nkurura, kaca panga mu cumba kwa ba mama, hama rero kaca noza ivyombo. Wow. Meya. Ikintu uzi gukora neza, uzi gukora, azi guteka? Nzi guteka amafiriti. Aha. Meya, tubwire, nawe uzi guteka iki? Isosi y'indagara hamwe n'isosi y'inyama. Tubwire ingene rero wewe wamuteka isosi y'inyama. Ugira gute? Fata itomate, hama rero nkaca nshiramo, nkaca ndabihindukiza, hama nkaca nshiramwe, hama nkaca ndindira nk'akanya gato, hama nkaca nshiramwo inyama. Oh. Abandi nuko mubigenza. Yego. We nawe? Ya. Ehe, ugira gute? Mbanza gukaranga inyama, hama nkaca nkaranga itomate, hama nkaca nkaranga ibitunguru, hama nkaca nshiramo itomate, hama rero mpejeje nkaca ndindira ko bibira, nkaca nshiramo sauce tomate, nkaca nshiramo n'amazi, hama nkaca nshiramo izo karoti hamwe n'izo nyama, nkaca ndindira ko zibira, hama rero nkaca ndazikurako, nkaca nteka ibindi. Wow. Wavuze ko uzi guteka ifiriti. Tubwire ingene rero wamuzitegura. Ifiriti z'ibiraya manza guhwata, manza kubihwata, hama mpejeje kubihwata nkaca ndabikatamo amafiriti, hama mpejeje gukatamo amafiriti nkaca mfata ipanu nkashiramo amakoto, hama amakoto ahiye, amakoto kubera asha umwotsi uraduga, nkaca nshiramo ya mafiriti yanje, nkarinda nk'akanya gato, nkaca mpindukiza kandi nkaraba ko yahiye, hama nkaca ndayarura. Wow. Nawe urazi guteka, mumuhe amashi. Happy, wowe wavuze ko uzi guteka iki? Nzi guteka ibiraya, hama n'amafiriti, hama n'ibitunguru, hama n'isosiso, hama n'uburobe, hama nkaca nzana n'inyama. Aho tubwire ingene utegura, tubwire ingene utegura ibitunguru, ugira gute? Fata imbugita ndakata, hama rero mfashe imbugita ndakata, ndabishira mu isorori, kaca ndabishira mu imbabura nahonye, hama rero ca ndabishira, ca ndabihisha, ca ndabiteka neza, hama rero ca ndabishira ku meza, hama rero ca nzana n'isafu ca turya, hama rero ca ndabiteka neza cane. Urakoze, mumuhe amashi. Wow. Hama mbega saa sita hageze ko muryama, ntimwama mugora abavyeyi? Oya. Mubigenza gute? Duhegeye nko kurya, tugaca turorera nk'umwanya muto nka filime, duhejeje kurorera nka filime tugaca tugenda kuryama aho twisasiye. Ehe, ubundi nambwire mw'ijoro naho, mw'ijoro kuva 12, saa 12, 18h, mbwira ingene ibikorwa mubikora kugeza mugiye kuryama. Mbwira wewe. Ehe, mbwira. Ndasenga, hama nkaca nsasa, nkaca ndyama neza. Wow. Nawe? Jewe ndasenga neza, nkaca ndyama, vyuka indya icayi n'umukate. Ah. 12 jewe camba ndafasha umukozi guteka, hama rero akaca yarura, nkaza ndamushirira ku meza, hama tukaca dufungura, hama tukaca turindira ko bihoka, tukaca tunywa amazi, hama tukaca turindira ko bihoka, hama tukaca dusenga, hama tukaca tugenda kuryama. Wow, integuro nziza cyane. Uko nyene ni ukuvuga ngo ku mugoroba si byiza abana ko muguma muyerera kandi abandi bariko barakora udukorwa muhira, sibyo? Ego. Abandi bariko barakora udukorwa muhira murabegera mukabafasha, sibyo? Ego. Rero hariho abandi bana b'ibigaba batazi gukora ikintu na kimwe, baguma bayerera, baguma bagorana, bamena ivyombo, sibyo? Ego. Mbega mubahanuye iki abo bana? Ehe. Je ndabahanuye ko baza baricara impande nk'iyo mama wabo aba ariko arakora akazi, bakaraba ukuntu bateka, bamaze kubimenya bakaza barareka irigara, bafasha abavyeyi nko mu bikorwa vya vakansi. Urakoze cane. Nawe? Icyo ndabifuriza ko ni uko boza baragenda bakicara mu gikoni, bakaraba kungene abandi bateka, hama nabone bakabimenya, bakaza barabafasha. Wow, we nawe uhanuye iki abana? Jewe ndabahanura kuba barafasha abavyeyi, hama rero bakaca babafashe, bakaca babasasira igitanda, bavuze ngo ati ngo genda unsasire mu gitanda, bakaca baja kuryama abavyeyi. Wow. Meya, nawe ni igiki uhanuye abana? Abagabo. Abana bagaba, abana baguma bayerera, abana baguma bakubitana n'abandi, ubahanuye iki? Bareke ubuvuga. Bareke kuvurugana. Bahebe ubuvuruga. Kuvurugana. Aho. Happy, nawe ubahanuye iki? Abana bayerera, abana bakubitana, ubahanuye iki? Ndabahanuye imbabazi, hama ca ndabahanura kubaryamika, ca ndabatekera, hama rero kaca noza ivyombo, kaca nteka, hama rero kaca turya, hama rero kaca ngenda kumubwira mama amahera y'isabuni, hama rero kaca noza ivyombo. Murakoze cyane, murakoze. Hama nibaza ko abana mwabwiye babyumvise, sibyo? Ego. Ubu rero tugira tuje muri wa mwanya mutubwira ibyo mwaduteguriye, sibyo? Ego. Mwaduteguriye iki none uno munsi? Akaririmbo. Mwaduteguriye akaririmbo? Ego. Happy, nawe waduteguriye iki? Hari imbere yawe nyene data hari ikinogo kinini cyane, kugira igisimbe usabamyemo aguinkomezi zo ugisimba. Hari imbere yawe mwene data hari ikinogo kinini cyane, kugira ugisimbe usabamwemu aguinkomezi zo kugisimba. Hari imbere yawe nyene data hari ikinogo kinini cyane, kugira ugisimbe usabamyemu aguinkomezi zo kugisimba. Hari imbere yawe mwene data hari ikinogo kinini cyane, kugira ugisimbe usabamwemu aguinkomezi zo kugisimba. Murakoze cyane, murakoze cyane. Iyi ni indirimbo mwaduteguriye ni iyihe? Tsubazala katsonzo wafe, tsukusiza katsonzo wafe, webale. Webale nnyo. Tukwagala gatondo waffe, tugusinza gatondo waffe, webale webale nnyo. Lord, we praise you, for we love you, Lord. You are good, you are good. Lord, we praise you, we love you, for we love you, Lord. You are good, you are Turagukunda. good. Mana turagukunda kandi turagushimira, urakoze urakoze cyane. Mana turagukunda kandi turagushimira, urakoze urakoze cyane. Lord, we praise you, for we love you, Lord. You are good, you are good. Lord, we praise you, for we love you, Lord. You are good, you are good. Mana turagukunda kandi turagushimira, urakoze urakoze cyane. Mana turagukunda kandi turagushimira, urakoze urakoze cyane. Wow, amashi menshi. Nako aririmbo ninde yakabigishije? Mwakigiye hehe? Kuri Happy. televiziyo. Mwakigiye hehe, Happy? Ku televiziyo. Akandi nako meya mwakigiye hehe? Hehe? Mwakigiye hehe akandi karirimbo? Twarakumvise. He, mwakumvise hehe? Gusenga. Musengeye hehe? Mu Kamenge. Oh, niho mwakigiye ako karirimbo? Ego. Wow, none nta kandi karirimbo muzi? Ego turakazi. Ehe. I'm gonna ride glory train. I'm gonna ride glory train. I see my Jesus. Glory train, glory train to the Holy Land. I'm gonna ride glory train. I'm gonna ride glory train. I see my Jesus. Glory train, glory train to the Holy Land. I'm gonna dance, glory train. I'm gonna dance, glory train. I see my Jesus, glory train to the Holy Land. I'm gonna sing, glory train. I'm gonna sing, glory train. I see my Jesus, glory train to the Holy Land. Wow, ako nako mwakigiye hehe? Kwiradiyo, kwiradiyo. Eh, mwakigiye kw'iradiyo? Mwakigiye hehe? Muri Sunday school. Eh, muraja muri Sunday school? Ego. Ryari na ryari? Dimanche. Dimanche mwa mwagiye muri Sunday school? Ego. Yo, mwamuhitana abandi bana mukajana? Ego. Wow, ubu Ariko si naho kenshi. Eh, si kenshi? Oya. Kubera iki? Kubera iki? Abandi baba bagiye gusenga iyo basenga. Ah, urumva. Urumva abandi bose baja iyo basenga, Yego. ariko mwe murahitanana. Yego. Nta muntu muri mwebwe akunda gusiba gusenga? Oya. Nta n'umwe asiba? Oya. Imana icumuhana. Imana ikimuhana. Yego. Siba kiretse tugwaye. Kiretse mugwaye gusa. Yego. Sawa, uwo ni umuco mwiza. Yego. Mubigishe n'abandi bana mubana kugira muzoze murajana hehe? Gusenga. Sawa. None ubu naho nta muntu umwe yotubwicara duteguriye ari umwe? Yego. Wewe ninde? Ehe, tubwire icyo waduteguriye, munume abandi, munume mwumvise. Nabateguriye resitansi. Tubwire sha. La figure. J'ai des yeux, un nez, une bouche, des oreilles. Je regarde avec mes yeux, j'écoute avec mes oreilles, je sens avec mon nez, je ferme les yeux, je ne vois plus rien. J'ouvre les yeux, je vois la classe et ma maître. Wow, c'est monsieur qui t'a enseigné cette récitation? Oui. Ok, uwundi? Ehe. Jana akantu nateguye ko kwifuriza abana. Ehe, kanumva. Nifuriza abana kuza barafasha abavyeyi nko mu bikorwa vya vacances, nko mu mashuri, nk'ababa banyuma bakaza bariga n'umwete, bakaza barakurikira nk'abigisha, kubera hari igihe bazobona abandi bana babaye aba mbere, nabo bakaca bagira ishavu. Wow, ibyo nibyo bateguriye abana. Sawa, bumvise rero, kandi abana bandi bariko barabumviriza bakunze utwo turirimbo twanyu, sivyo? Ego. Muririmba neza. Ego. Sawa, ubu naho tugira twipfurize abana Ego. bariko baradukurikirana Yego. uburuhuko bwiza, sivyo? Ego. Umwe wese aravuga abana ashaka kwifuriza uburuhuko bwiza, ariko mubanza kwifuriza ibihe byiza papa na mama, sivyo? Ego. Mubabwira akantu papa na mama, mubabwira kari spéciale kuri bo gusa. Weje kukavuga, uce wifuriza rero uburuhuko bwiza abandi bana. Aha, duhere kuri Blelia. Papa na mama babwiye akahe kajambo papa na mama? Ndabipfurije ibihe byiza. Urabipfurije ibihe byiza. Nawe? Ndabifurije nanje ibihe byiza. Ehe, nawe? Ndabifurije nanjye ibihe byiza. Happy, papa umubwiye iki? Namubwiye agende ku kazi, kacagaruka ndahakorofye neza. Yego. Meya, ni igiki ubwiye papa na mama? Ndabifurije ibihe byiza. Nawe? Nanjye ndabifuriye ibihe byiza cyane rwose. Mbega ndababaze, hagati ya papa na mama ninde mukunda cyane? Ehe. Bose. Bose? Ego. Kubera ko bakunda bose? Ego. Papa yamakugirira iki? Yamangirira neza. Ibiki? Arangurira uturato canke impuzu. Ehe. Mama nawe? Mama nawe? Uturato. We, hagati ya papa na mama ukundane cyane? Bose. Kubera iki? Kubera aribo Baradukunda. Kubera aribo banguriye impuzu, aribo banguriye ibirato n'ibindi, na minerval aribo bandihira. Mbega Havira, wowe hagati ya papa na mama ninde wumva ukunda cyane gusumbya uwundi? Bose. Kubera iki bakunda bose? Bose baranganya? Ego. Uca utubwira igituma ukunda papa cyane n'igituma ukunda mama cyane. Papa ahora atanga ration tugafungura. Papa ahora amuha mama agasuma. Mama nawe ico igituma ndamukunda, ahora agenda kungurira impuzu akanzanira n'ibirato. Wow, umva abavyeyi banyu bose barabakunda. Ego. Namwe? Tukabakunda. Neza cane. Tukabakunda. Aho hariho abandi bana rero b'abagenzi banyu? Tukabakunda cyane. Cyane rwose cyane. Aho abandi bana b'abagenzi murabafise? Ego. Abandi bana? Ego, ego. Mubipfurize uburuhuko bwiza. Wowe wipfuriza uburuhuko bwiza inde, Bleria? Abagenzi bawe bavuge. Onete, Shandere, Simi, Debora na Janet Aniela. Nande nabo gusa? Yonere. Nawe Meya, ni bande wipfuriza uburuhuko bwiza? Shandere, Simi, Onete, Debora, Simi, Onete Aho urakoze, Happy. na Leone. Happy, ni bande bana wipfurije uburuhuko bwiza? Davidi, Borunake Suruwana, Adasa, Hama. Nande kandi? Na Benaya. Ego, nande kandi? Na Kinde, na Otiniela, Hama. Nande wanyuma? We nawe wifurije bande uburuhuko? Dodo, Lovya, Irona, Daniela, Jobe, Divin, Mika, Keiri, Noria. Wow. Na Debora. Na Debora. Ceci? Je nipfurije uruhuko Cynthia, Sheha, Brianna, Mwinja, Tracy. Nande kandi? N'abandi twigana. Wow. Havira, nawe ni bande wipfurije uburuhuko bwiza? Na Shirafu. Ndatahije Mesina, Sharva, Mwinja, Sheha, Cynthia, Ashirafe na Brianna na Sharva hamwe n'abandi. Murakoze cyane. Na Migere. Oh. Migere na wenye. Akantu ka nyuma rero mugira muturangirize ko mu gusezera abandi bana, sibyo? Kugira ngo tugirire iki mu gusezera abandi bana? Murafise akandi karirimbo? Ego. Ni mukaririmbe kugira musezere abandi bana. Turagomba kuja mu gisagara c'Imana, turagomba kuja mu gisagara c'Imana. Ririmba. Turagomba kuja mu gisagara c'Imana hiyo mwijuru, tuje mu gisagara c'Imana, tuje mu gisagara c'Imana, tuje mu gisagara c'Imana hiyo mwijuru. Wow, murakoze cyane. Mbega ku rusengero barabigishije gusenga? Ego. Aha. Ego. Nindagira dusengere. Ego, Happy, senga twumve. Yesu, duhezagire ibintu byose uko turakora, duhezagire ko twaryamye, duhezagire n'amashure yose, duhezagire n'utuhuzu twanje, duhezagire n'uturato twanje, duhezagire n'ibintu byose tuguma dukine, duhezagire cyane rwose tuguma dusenge neza. Ubasenge abana bacu bari muhira, ubasenge abandi bana baguma tukinane, ubasenge abandi bana tuguma tubahezagire. Amen. Amen. Amashyi meza. Ego cyane. Ya nshuti namwe bagenzi mwariko muradukurikirana, ni hano nyene kwaka karirimbo keza n'irisengesho abana barangirije ko naho kino kiganiro kiciye kirangirira. Tubamenyesha ko ijwi mwariko murumva kuri mikro ni Nunzumwe Godefroid, twama dukorana muri kino kiganiro c'abana. Hanyuma twongera tubibutsa ko imbonesha kure mwariko murakurikiranira ko ni JCTV, mukaba mudukurikirana muciye kuri YouTube, Facebook, Instagram na Twitter, mwanditse akajambo JCTV. Mu gusezera, abana bongere batwidondore maze duce twikebanura, duhereye ibumoso. Mbonihankuye Havila Lorraine. Mbonihankuye Havila Lorraine, turagushimiye kuba witavye ubutumire bwacu muri JCTV. Yego. Mbega nitwongera kugutumira uzoza? Yego cyane. Urakoze. Aha nawe? Nitwa Iteka Dorix Kevin. Nawe turagushimiye kuba watwitabye, sivyo? Yego. Mbega nitwongera kuguhamagara uzoza? Yego cyane. Nawe urakoze. Nawe witwa nde? Nitwa Igiraneza Brelia Nice. Mbega nawe nitwongera kuguhamagara hano mu mbonesha kure JCTV uzoza? Ego. Urakoze cane. Ego. Aha, nawe witwa nde? Nayigejeje la Grace Lori. Na Grace, nawe nitwongera kuguhamagara uzoza? Ego cyane. Aho. Aha, nawe witwa nde? Nje nitwa Happy Maggie Blessing. Happy Maggie, nitwongera kuguhamagara uzoza? Ego. Aho. Nawe witwa nde? Nitwa Gitangaza Meya Stephy. Meya Stacy, nawe nitwongera kuguhamagara hano uzoza? Ego. Twese turabe bajya abana rero tubabwire ngo bye bye. Bye.